Nĩ na wĩkwatyo kana mũsyaĩĩsya watinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Twĩ wa kana, matukũ nĩ 28, mwei nĩ wa katatũ, mwakanĩ wa 2024. Karibu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, nĩũmanyĩthye kĩla kyakĩtĩka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nĩ mwendonĩ wa saa 1:30 sya wĩoo, masaa ma Avilika ya umĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya yu, na twamba kwona amwe katĩ wa ala tũmanengete ũito kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Bishop Kĩng'oo na Francis Mwangangi kwenda silikalĩ ĩneene na matakĩtalĩ masyoke wĩanĩ. Masikwota mbee wa 1000 Kibwezi kwenda manewe vandũ va kũtũa ĩtina wa kũnengane itheka syoo ivandwe makonge. Ũsangĩli kũya Matuu Yatta nĩwingĩvie, mũtandĩthya ũmwe ayũyĩwa ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ. Na ene nthĩ ma Kangemi kũya Matũngũlũ Masakũ measya nĩmavathiwe na mayonaa maendeeo. Vilingi wa maũvoo. Karibu nĩ ũmanyĩthye nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake ũla ũkũalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Tũneenanie kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Ũndavye woni waku ĩũlũ wa maũvoo ala ngwĩthĩwa ndiũnengeleelya, na o ĩngĩ nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ yonthe ya mĩkũmũkanĩlye. Twĩambĩa nĩ kana Bishop wa ĩkanisa ya Katoleki Diocese ya Masakũ, Norman Kĩng'oo Wambua, nĩwakũlya silikalĩ nene kwĩsĩla mũvĩa wa ũiiti ĩtwaĩsye ũneenany'a wa mĩtũkĩ na ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma matakĩtalĩ, KMPDU, kwona ũndũ matonya kũthĩnĩkĩa mathĩna ala mokĩlĩtw'e nĩ matakĩtalĩ aa, no kenda kũmina mũkomo ũla ũendee na ũtumĩte awau isionĩ kĩvathũkany'o vaa Kenya manyamaa kwa kũkosa ũiiti. Nĩ ũneeni ũla waendany'a na wa mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, ũla eĩvikĩte misanĩ ya Wakana Mũtheu ĩla yatwaiwa kanisanĩ wa Cathedral mũsyĩnĩ wa Masakũ. Daniel Mwongela nĩwavika vo na atũmbanĩsya ĩ livoti. Aineena kanisanĩ wa Our Lady of Lourdes Cathedral mũsyĩnĩ wa Masakũ ĩvindanĩ ĩla watongoesya misa yĩ mwanya ya Wakana Mũtheu, na ĩla yĩvikĩtwe nĩ athembi me kĩvathũkany'o ma diocese ĩno ya Masakũ vamwe na Aklĩsto, Bishop Kĩng'oo nĩwaelesya kana nũndũ wa kũmakya kwona silikalĩ ĩendee na kũsimĩa kĩĩo kya matakĩtalĩ metho, ĩvindanĩ ĩla namo ene nthĩ maendee na ũthĩna mũno mavindanĩ ala matambũka masivitalĩnĩ ma kĩsilikalĩ, aingĩ moo matavikĩa kũthi masivitalĩnĩ ma kĩmbene. The government should look at this and sort out the issues that the doctors are raising, so that people may get treatment in the government facilities. So let us pray, let us pray that this will come to pass, and that the government can see it coming and sort it out. We have to wait until people go to the streets to know that there are problems. I don't think we need to do so, we can see it coming. And that is the job of our government, our national government, to see this coming and sit down, burn midnight oil and sort out these problems. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, ũla wenda silikalĩ ya katĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũiiti ĩthĩnĩkĩe thĩna ũsu na kũeka kwĩkĩanĩsya ndeto na silikalĩ sya kaunti, nũndũ ene nthĩ aingĩ nĩmaendee na ũthĩna. Na niulize ya kwamba wananchi wetu wa Kenya wanaumia sana, haswa watu wale ambao ni wagonjwa. Wakati huu madaktari wetu wamegoma. Naomba serikali kuu, si vizuri kurudishia huu mzigo kaunti zetu, ili hali serikali kuu inajua fedha wamekwama nayo kule Nairobi. Wanajua wakati huu devolution haina pesa ambazo tungelipa kile madaktari wanataka. Kwa hivyo ni vizuri serikali kuu iingilie, Haya maneno ya mgomo wa madaktari, na naunga mkono kanisa na viongozi wengine ambao tunasema ya kwamba serikali kuu iko na jukumu kubwa sana, 100% ya huu mgomo wa madaktari. Waingilie, wamalize, ndio watu wetu waweze kurudi kazi na wagonjwa wetu waweze kuhudumiwa. Niseme ya kwamba si vizuri na tumeona maneno ya ni kama inataka kurudisha saa hii, kwa sababu hawataki kusikizana na madaktari, wanataka kumrudishia kwa kaunti zetu. I think it is not fair. Ilianza huko Nairobi, maneno ya madaktari ni kule Nairobi, watetue kila kitu ndio watu wetu waweze kuhudumiwa vyema. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kanisanĩ wa Cathedral, katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masakũ. Nĩ mũvea Dan. Twĩ o maũvoonĩ meũkonia ũiiti nĩ kana amwe ma athũkũmi mũvĩanĩ wa ũiiti kauntinĩ ya Mombasa nĩmatwaĩĩsye maandamano ma mũuo maivũthĩĩsya vanene ũneeni wa mwene kĩvĩla wa nzama ya magavana, ũla nĩ gavana wa kaunti ya Kirinyaga, Anne Waiguru, ũla kwĩ ĩoo ũwetie kana matakĩtalĩ ala mete kũsyoka wĩanĩ nĩmakwosewa matambya ala maĩlĩte ma kĩ-mĩao. Maineena ĩtina wa kũtwaĩĩsya maandamano aa na ala matongoew'a nĩ ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma matakĩtalĩ, KMPDU, ũvonge wa Kĩsoanĩ, nĩmaweta kana maisyoka mawĩanĩ nginya yĩla mavata moo makũthĩnĩkĩwa. Angelina Musee nĩwakũsĩĩa maandamano aa na atũmbanĩsya ĩlivoti. Maineena na aandĩki ma maũvoo ĩtina wa kũtwaĩĩsya maandamano ma mũuo, athũkũmi ma ũiiti matongoew'e nĩ mũandĩki mũnene wa ngwatanĩo ya matakĩtalĩ KMPDU, ũvonge wa Kĩsoanĩ, Ghalib Salim Ali, nĩmaweta kana nĩ ũndũ wa kũmakya kwona magavana maimatĩĩsye kũsyokea ũthũkũmi vala maumanĩa vanene ũneeni wa mwene kĩvĩla wa nzama nene ya magavana Anne Waiguru kwa kũweta kana matakĩtalĩ ala matekũsyoka wĩanĩ nĩmakũvikĩĩa kwosewa matambya metu ma kĩ-mĩao. Kitu cha kwanza, wao wenyewe magavana, they have taken an oath. First of all, they have taken an oath to safeguard the lives and the people of this country. One. Two, they cannot tell us that to go each and every county to have our different CBA signed. We have one CBA ambayo kwamba imekuwa signed, ambayo kwamba iko legal right now, ambayo kwamba kutoka 2017 to 2021. Kama yeye mwenyewe governor ameambiwa aregeshe madaktari wake na amepewa court orders, why can't they even follow the court orders? We have court orders in Mombasa to this governor. We have court orders in Kirinyaga to herself, that is to reinstate all doctors ambao kwamba aliwafuta. Nĩmaweta kana mayĩvikĩe kũsyokea ũthũkũmi woo ethĩwa silikalĩ ndĩvikĩe kũthĩnĩkĩa mavata moo, na ala nĩ 19 ta kũandĩkwa kwa amanyĩw'a, kũkwata maũvundĩsyo kana internship, kũĩvwa mĩsaala kavindanĩ kala kaĩlĩte, matakĩtalĩ kwambatw'a ndeve katĩ wa mavata angĩ. Kwa nini anatutishia sisi? Sisi hatuwezi kurudi kuwasikiliza wao. If they really want us to go back to work, they really need to heed our grievances, our 19 demands. They need to heed them all. And we are not going to back down until all our demands are met. Kavindanĩ kau, matakĩtalĩ ala masyokete ũthũkũmi nĩmakũlw'a mavikĩe kũsyoka na kũendeea na mũkomo nĩ kana kũkitĩa aki syoo. O na wĩ o vo, ngwatanĩo ya athũkũmi ma lab nĩmanengane notice nginya mũthenyanĩ wa kwambĩlĩlya vala makambĩĩsya maandamano aa, vala makũlw'a maikavikĩe kũsyoka na ĩtina nĩ kana mavata moo mavikĩe kũthĩnĩkĩwa. Kenya clinicians, they have issued a strike notice which is going to lapse on Monday. So they are going to be strike on Monday. KHPAs also have issued a strike notice. They are going to join. We are even asking our nurses, hatujawasahau. Nyinyi ndio ni mti wa mgongo wa hospitali zote Kenya. Don't be intimidated. Njooni nje, it is your time. Tokeni. You are doing nothing than harm. Hakuna daktari kwenye hospitali, what are you doing? Killing patients. Stop. Come out. Protect your right and your dignity. Ĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Nĩ mũvea Angie, na ĩndĩ twĩkwatĩ kana silikalĩ na matakĩtalĩ nĩmakwĩsa kwĩw'ana, na ĩndĩ awau wĩsa ĩthĩa nĩmatangĩĩwa. Tũitiana na maũvoo asu, twone maũvoo angĩ meũkonia o mĩatĩanĩo. Ngwatanĩo ya masikwota mbee wa 1000 ya Ngũkakĩka kuma Kibwezi kauntinĩ ya Makueni, ĩla mĩũnda yoo yoosiwe nĩ mũlati wa ũvandi wa makonge wa Ndua, nĩmakũlya silikalĩ ya kaunti kwĩsĩla nzama ya kũũngamĩa itheka ya National Land Commission ĩlikĩlĩĩle na kũmamanthĩa vandũ va kũtũa kumana na wendekethyo wa livoti ya mũvĩa ũũ wa NLC ĩla yaumĩtw'e mwamũlo, kana yaumĩtw'e mwamũlo wa kana nĩmaĩlĩte kũmanthĩwa mĩũnda twĩ mwaka wa 2013. 18 kavindanĩ kala yoombanĩte namo sokonĩ wa Kibwezi. Maineena na andĩki ma maũvoo kavindanĩ kala matwaĩĩsya mĩatĩanĩo ya mũuo kĩsionĩ kya Kĩkoo mũsyĩnĩ wa Kibwezi, amemba ma ngwatanĩo ĩĩ, ala aingĩ nĩ atumĩa akũũ, nĩmaasya mũĩkĩĩo woo wa kũkwata vandũ va kũtũa na kũtũngĩwa itheka syoo wĩthĩĩtwe ũikima ngũka, vala manenge ene ianda ala makonetw'e matukũ 14 kũmantha ũsũngĩo. Ũvathũkanu na kĩu, nĩmeosa matambya ala maĩlĩte kũĩkĩĩthya nĩmakwata itheka. Kennedy Mũlinge nũkũtũelesya kwa wĩthĩanu. Twĩ ndua. Mwavenwa kĩtheka. Nĩ amwaitũ na anau ala methĩĩtwe maitetea kũtũngĩwa itheka syoo ila syosiwe kwa mũlati wa ũvandi wa makonge nĩ kambuni wa Dua kĩsionĩ kya Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Vala kyalya kya kũkengwa kĩla ĩvinda kana nĩmeũmanthĩwa na kũtũngĩwa itheka syoo kyavika mwĩso wa kana ũũ vala matwaĩĩsya maandamano kwĩtya aki yoo. Vaa mainengae ene ianda onthe ala makonetw'e syumwa ilĩ kũthĩnĩkĩa kĩĩ kana mose matambya ala maĩlĩte kũĩkĩĩthya nĩmakwata itheka syoo. Matongoi nĩ ũtongoi wa ngwatanĩo ĩĩ ya amemba ma kĩkundi kĩĩ mewetwa na kwĩtha methĩĩtwe maikũna oti kĩla ovisi kĩo kyoo kĩthĩĩtwe kĩteũkwata ũsũngĩo. Maiweta mbee wa myaka 50 kuma malũngw'e ithekanĩ syoo kũvikĩa ũmũnthĩ nĩmethĩĩtwe mayĩatĩĩwa nĩ ũũngamĩi wa mũũnda ũũ wa makonge wa Dua. Kũvikĩa ona kũla methĩĩtwe mayĩĩma nĩ kana kwĩyendeesya kĩũkwati. Kutoka leo tunasema hatulali, tumeingia kwa barabara sasa, na tutaingia kama siku 14 zikiisha, kama hawa Waafrika hawajapata haki yao, tutaenda kila mmoja anajua kwake, aanze kujenga na aanze kuweka ua. Mbali amepewa ni mbali kidogo sana, na ametunyanyasa mpaka sasa. Tunapanda kwa reli, na amekuja tena juzi amepanda makonge pale tunalima. Tunalima kwa makonge, kwa railway. Tunalima railway na amekuja akapanda makonge kwa railway. Sasa yeye anasema sisi tuende wapi? Twambieni. Kĩthito kyoo kya kũkomana na ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior ũla wamathie kũũngama namo na kũmasilĩla ĩkoani yĩĩ kĩthĩĩtwe kĩyumya matunda vala makũlya yumĩlye na kũmatetheesya. Gavana ametuahidi, akatuambia tutapata shamba, na bado hatujapata shamba mpaka sasa. Na tulienda kwake, kwa ofisi yake tukakaa, na tukaacha barua hapo. Hatukupata majibu. Na hata sasa tunamngoja. Na tukamwandikia barua, hakujibu. Tunamngoja gavana aje hapa. Sisi haja yetu ni shamba, tuende tukalime kwa shamba letu. Sisi wakina mama tutateseka mpaka lini? Na wewe gavana uko hapo, na wewe ndio rais wetu hapa Makueni. Tunakuhitaji gavana. Amemba aa nĩmaleana na ĩtambya ya oyu mĩtũkĩ ya silikalĩ ya kaunti ya Makueni kwĩsĩla mũvĩanĩ wa itheka na mawĩthyũlũlũko ya kwenda kũmanthĩa itheka andũ 142 me oka katĩ wa andũ 1900 ala maĩlĩte kũtetheka kũkwata itheka. Tunataka kujua, kwa sababu hapo kuna maneno. Huwezi kupatia sisi wakili, alafu unafunga mikono. Kwa hivyo, ukiwa unataka kuua watu wote, kuja uelezea wao wanashikana na mzungu, umeacha hao watu, wao wanashikana na mzungu. Kwa hivyo, tunasema ukuje hapa mara moja, na mzungu asimamisha kazi vile sisi tumesimamisha kazi kwenye hiyo shamba. Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Na nĩw'o wasisya ene nthĩ asu mena ũthatu mũnene mũno. Ngavana Mutula Kilonzo Junior nũkwendeka Kibwezi. Nguthu ya atandĩthya kĩvathũkany'o sokonĩ wa Matuu nĩmalasimĩka kwĩtya kĩkalo na maovisaa ma ũsesei sub-kauntinĩ ya Yatta, kauntinĩ ya Masakũ, kũmantha ũsũngĩo wa thĩna mũnene wa ũvungũlu wa ũsesei kĩsionĩ kĩĩ. Ũu nĩ ĩtina wa mĩkululya ya syĩko sya ũng'ei wa malĩ ya mwene nthĩ na kũũmĩw'a nĩ andũ ala methĩĩtwe mayĩyova na mavuti kavinda ka ũng'ei ũũ. Atandĩthya aingĩ ala maneena ũmbanonĩ ũũ metũla mũtĩ maovisaa ma ũsesei kwa kĩla meũweta ta methĩĩtwe na kĩkono wĩanĩ woo kwa kũema kũthingĩlĩĩla ũsesei na kũema kũatĩĩa syĩko sya ũsangĩli yĩla ene nthĩ makũna livoti kwoo. Ũu wĩũka ĩtina wa andũ ala matanamanyĩka na meyovete na mĩio myai ya kaũ mavithũkĩĩe nduka ya mũtandĩthya ũmwe sokonĩ wa Matuu na kũmũvena kĩmanza kya mbesa ila itanamba ũmanyĩka ũtalo wasyo. Ben Mũsaũ nĩwavika kĩkalonĩ kĩĩ na atũmbanĩsya ĩlivoti kwa wĩthĩano. Kumana na kwĩkinyĩa kwa syĩko sya ũsangĩli kĩsionĩ kya Matuu, yuyu atandĩthya sokonĩ ũyũ nĩmalasimĩka kwĩtya kĩkalo na maovisaa ma ũsesei nĩ kana methukĩĩsye kĩĩo kyoo, na vala atandĩthya aya meũweta maovisa aya ma kũthingĩlĩĩla ũsesei ta methĩĩtwe na kĩkono wĩanĩ woo na wĩa wa ũsesei kũtiĩwa mwene nthĩ. Vitu kadhaa kadhaa imekatwa na wakora wametoroka. Kwa hivyo, bwana OCS, yetu tungesema hivi. Frequent patrols in different intervals, in different directions. So, saa yote kuwe kuna patrol, lakini mkiweka ati saa 3 ndio mnaingia kwa mbaa, na saa 5, saa 6 mnatuachia wakora. Ndio unaona hiyo bunduki inafanya kazi. No vala kwĩ ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ, mũtandĩthya ũmwe ũvithũkĩiwe masaani ala ũkũvingaa nduka yake, na vala ene nthĩ aya meũweta yĩla makũna livoti isesenĩ sya volisi ta methĩĩtwe mateũkwata ũsũngĩo wa kwĩana, nĩkwĩtha kesi syoo syĩthĩĩtwe itekũatĩĩwa. The last incident wakati walienda kuiba kwa Equity Bank, that time tulikuwa na OCS mwingine. Tulipiga masimu watu wakiwa kwa bank. And there is one thing we have noted. Ukimake mistake kuita polisi alafu waambie iko bunduki, hata afadhali unyamaze, hawakuji. They don't come. They don't come. Watakuja baada hiyo watu kutoroka kabisa. Unaona vile wamama wa baa vile wanalia. Saa ile tunafanya kazi mchana, jioni tunataka mahali ya kwenda kurelax. Tutarelax wapi na wakora? Hakuna mahali tutaenda kurelax. Hatuwezi kuja kwako mama. Hatuwezi. Kwa sababu sasa kama ukikuja kwako, tunaporwa. Hakuna haja. Sasa mtuambie nyinyi kama nyinyi ndio mko na hizo mabunduki. Tukiwaita hamkuji, mnakuja saa ile watu wameenda. What are we supposed to do? Kuna yule mwenye biashara mwenye alikuwa anarobiwa jana, ako na CC camera ambayo inaonyesha watu. Labda muangalie kwa hiyo CCTV kama, mtuambie kama pia ni wenu, inaweza kuwa ni watu wetu. And when we are talking of police, let us be very clear. We are not saying the officers ya kutoka Matuu Police Station. But we are saying hao ni watu polisi. Nayo nzama ya ũsesei ĩtongoew'e nĩ DCC wa Yatta Lilian Njagi nĩyaweta ta ĩtethetye wĩa wayo na nĩkũendeea kwa kũkwatĩanĩa na ene nthĩ, maimenda ene nthĩ kũkũnaa livoti o vamwe na kumya ũkũsĩ wa syĩko ta ithi. Hatutasema kwamba gari ya DC isimame gari pale na DC usiku mzima, lakini kikiumana mimi naweza fanya hivyo. Sometimes I do a lot of work personally wakati naona things are going wrong. But kila in charge amewekwa na zile gari, na magari zinaanza from our border to the other border. And you can confirm that. If it is not true or it's right. Ukiingia pale border kutoka pande ya Thika, there's a vehicle pale kwa NYS hapa. Ukikuja hapa Kilimani, there's always one. At night, the whole night. Ukikuja hapo Sofia, kuna ingine iko pale. Ukikuja mpaka tumalize boda yetu na Kanyonyo hapa. So we have all our vehicles along the road. Simply because they are our patrol points ambazo zinatusaidia kuweza kuwalinda. You know, sometimes when one thing happens and then we cover up and say, you know, hakuna kitu inafanyika. Sometimes when tuna appreciate here, we are trying. The team tries as much as possible. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ndatĩka 12 itielye ivike saa 2 sya wĩoo. Tũtaendete ũthyũmũonĩ maũtũmani elĩ oka, ũtũmani ũmwe kwĩsĩla Facebook, Mũtongoi TV, ve mũndũ ũkwasya, Erastus, andũ ma Makueni nĩmakwenda Mũtula aumĩle wandanĩ, na vala andũ aa maendee kũteseka. Kwoou kĩla tũũkũlya Mũtula nĩ aumĩle wandanĩ amatetee nĩ kana makwate vandũ va kwĩkala na silikalĩ yake ĩmanenge wĩkalo. Nĩ Mũthui Kĩng'ang'i kuma Kamũtĩsya Mĩw'anĩ nĩ Lwele, nĩ vaa Nyandarua County, Kinangop South. Ĩndĩ nĩla livoti ya Ken ya ngalĩko sya Dua. Nake wa mũthya Ruben Kim ngalĩko ya YouTube, easya matakĩtalĩ manewe aki yoo masyoke wĩanĩ. Ndũkathi vaasa, nĩnzyokethetye na maũvoo angĩ mbeange. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩkyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nyie andũ ala ngwataa ma kĩwĩa, wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwitweta, o vamwe na kũĩva maelo, kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea. Ethĩwa nĩwetae vaita, ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa one ng'olo eng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana, eka ko mwene, kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla Wakana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Ndatĩka 8 itielye tũvike saa 2 sya wĩoo. Kalivũ nĩendee na kũmanyĩthya. Ene nthĩ na atandĩthya sokonĩ wa Kangemi, ũla wĩ kũya Matũngũlũ ya ĩũlũ kauntinĩ ya Masakũ, nĩmaelesya ũnyungunyĩsyo woo kumanwa na kĩla meũteta ta mavathũlĩtwe mũno nthĩnĩ wa maũndũ ma maendeeo. Aa meweta kana mena myaka mbee wa 10 matena mwaki wa sitima kĩsionĩ kyoo na kũkosa maũndũ ma vata ta viasala ila itũmĩaa mwaki ũũ. Yu nĩmakũlya silikalĩ nene kwĩsĩla kwĩ mũyumbe wa Matũngũlũ Stephen Mutinda Mule na MCA wa kĩsio kĩĩ Mathias Mambo makwatĩanĩe kũsukuma mĩlati ya vata ĩla ĩtonya umĩlya kĩsio kĩĩ. Boni Mũtĩsya na kĩĩo kya ene nthĩ ma Kangemi. Nthĩ maweta kana soko ũyũ ũendee na kwĩana na wĩna myaka 10 maendee na kũna maviasala moo. Ateo meũthĩwa na makũlyo maingĩ kwĩthĩwa mataesa ũkwata mwaki wa sitima kĩsionĩ kĩu na kwĩthĩwa isio ila ingĩ syakwatie mwaki wa sitima. Na nĩna more than myaka 12. Na kĩndũ kĩmwe kya challenge kĩmwe twĩthĩĩtwe nakyo nthĩnĩ wa soko witũ nĩ sitima. Kĩndũ kya kelĩ nĩ security. Na yu nĩtwĩthaa tũiseng'a ta twĩ andũ ma Matũngũlũ. Nĩtasakũanie, ti ũndũ twonaa tũitethw'a w'o, nĩtwĩthĩĩtwe na challenge kya about myaka, term ilĩ, myaka 10. Kwoou tũyũkaĩa mũtongoi ũla twĩ nake Bwana Stephen Mule na MCA Mambo, tile kana nĩmatũtethya, nũndũ kũu kwitũ kayata kwĩ thĩna. Na nĩtwendeeaw'a no kwona tũyĩkwa maũndũ ala angĩ ũndũ andũ methĩĩtwe o mayĩkwa. Kwoou tũi na thĩna ũsu, na thĩna ũsu ti mwingĩ mũno nthĩnĩ wa soko. Amũika aingĩ ala masomete maũndũ ma kĩũvundi meweta kana soko ũũ ndwĩsa ũmatethya, kwĩthĩwa mawĩa ala maĩle ũtũmĩa mwaki wa sitima matesa ũtethew'a vakuvĩ, kana maĩlĩte ũthi o kũasa ĩla meenda ũtethya mawĩa ma ũtũmĩa mwaki wa sitima. Maitũ tĩkambĩĩa welding, tĩkaeka ũyĩka repair kũndũ kũasa, inosi, charging sya battery, ona no tambĩĩsye o mawĩa angĩ matũmĩkaa kĩsitima, na kũseũvya mbaka mbaa, letio, simũ, syĩndũ isu syonthe no tĩseũvye. A vakwa, nyie nzeũvasya mota na engineer. Kũu kũte sitima, ndyĩsa ũseũvya tũmota ũtukũ. Kwoou atongoi maitũ, mũililye mũtũetee sitima, ĩndĩ ũvika. Ĩĩ, mambiasara mekw'o ala tũtekĩte kũu, nũndũ yu ona ũkathyũũka soko, ndwona vandũ ũvĩvĩw'a kĩndũ. Kwĩ syĩndũ mbingĩ, ndwona vandũ ũvĩvĩw'a kĩndũ, ndwona Ithii sya kũu no ila sya mauta, ila sya kũumya, andũ no kĩthii standard kya stima. Kwĩ mathĩna maingĩ ala maendanasya na myaki nũndũ wa kũkosa mwaki. Kwoou kwĩ thĩna kũndũ kũu, kwĩ thĩna mwingĩ mũno. Kumanwa na kwaa kwa mwaki wa sitima, maweta kana vethĩawa na ũvungũlu wa mũuo na mĩio yoo kwĩthĩwa ing'ewa. Atandĩthya matesa ũtia mĩio yoo sokonĩ ũyũ ĩtonya ũng'ewa masaanĩ ma wĩoo yĩla mavinga maviasala moo, kana ĩngĩ kũvinga maviasala moo tene kwĩthĩwa matatonya ũthũkũmĩa kĩvindunĩ. Nĩ mũthoosya wa mũkũka sokonĩ wa Kangemi, na o kwa ĩvinda kwa ĩvinda ũyĩkala ũyĩthĩa no wĩw'a ndwĩ mwĩanĩe nũndũ vala ũteea ti vandũ vaĩlĩte, nũndũ vakoka vakatũlwa tũsamũ tũla twĩvo tw'onthe twathi. Kwoou ona kũsukwa mbado we no wendie paasa ũkasukwe wĩkwe blow dry. So soko itũ ndwĩ na thĩna, tũkaya atongoi maitũ matwĩke ũndũ ũla vaĩlĩte. Nĩ security. Yu ĩ sukulu ndĩ sitima. Sola ila inaĩvo inoyiwe mbetili syonthe syĩ itano. Tĩina security hata kidogo. Ona watchman atalĩ nũndũ aikale e kĩvindunĩ. Ĩ kwoou ĩ tũyũkaĩa atongoi matũtetheesye, silikalĩ yitũ ĩla twĩ nayo nayo ĩitwĩw'ĩa tei ĩtũnenge security yani. Vau ona silikalĩ ya mũtiũko meweta ta ĩvathũlĩte soko ũyũ kwa ĩlungu yĩasa, maikũlya maũndũ ma vata mathengiwe sokonĩ ũyũ na kũũtetheesya kwĩana na kũete ũthũkũmi kwĩ mwene nthĩ. Na twĩkathĩa atongoi Bwana Mule e vala ũĩ na MCA Mambo matonya ũtũtetheesya na kũtwĩnzĩa ndovoi sokonĩ ũũ wa Kangemi wĩse kwĩthĩa tũi na mathĩna ma kĩw'ũ, na nĩ soko ũte kyoo, nĩ soko ũte sitima, na ũ soko wĩ o mathĩna ma security. No soko wĩthaa ũyenda o security o fulani. Ũkesa kwĩthĩa andũ no eanĩe, ĩ nduma yo yĩthaa yĩ mbingĩ kũu Kangemi. Kwoou mũtongoi Mule na MCA Mambo tũyũkũkathĩa mũlike silikalĩnĩ mũtũetee syĩndũ isu vaa Kangemi, na tũyĩtha twĩyĩanĩe na tũyũtũnga mũvea. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Kangemi, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tuma kaunti namba 16 tũthi kaunti namba 15, Kitui. Isio ila syĩthĩĩtwe na mathĩna ma mĩkũmũkanĩlye kauntinĩ ya Kitui kumana na ũnyivu wa network ta Kitui South na Kitui East nĩsiũtetheka na mĩtambo nzaũ ya mĩkũmũkanĩlye kũkĩlya network isionĩ isu na ĩla yĩthĩĩtwe kĩtau kĩnene na kũvĩngĩĩsa mĩkũmũkanĩlye. Ũu waumbũlwa nĩ maovisaa ma mũvĩa wa mĩkũmũkanĩlye vaa Kenya, ĩla nĩ Kenya, kana ĩla nĩ Communications Authority, CA, matongoew'e nĩ Ricky Kiraithe, kavindanĩ kala matambũka isionĩ isu kũkomana na ene nthĩ na kwosa mawoni moo ĩũlũ wa mũlati ũsu, vala ene nthĩ makwata mbau walany'o ũsu na kũweta kana methĩĩtwe mainyamaa nthĩnĩ wa mĩkũmũkanĩlye, na mũno yĩla meũkũna livoti kwaumĩla ithokoo. Onesmus Kyalo nĩ livota witũ kuma Kitui. Maovisa ma mĩkũmũkanĩlye va nthĩ ya Kenya, kana Communication Authority, matongoew'e nĩ Ricky Kiraithe nĩmatambũka kĩsionĩ kya Mutha, Katene ila syĩ Kitui kya ĩtheo, vamwe na Makuka ĩla yĩ Ndaumalalanĩ Kitui kya umĩlonĩ wa sua, na kũkomana na ene nthĩ, na vala methĩwa na syĩkalo kũneenanĩsya ũndũ makũkĩlya network isionĩ isu na ila syĩthĩĩtwe na network ĩ nthĩ mũno, na kũtatisa vanene mĩkũmũkanĩlye katĩ wa ene nthĩ. Maovisa nĩmaweta kana kwa ĩvinda ya myei ĩna yũkĩte nĩvakwĩkwa mũtambo mweũ kĩsionĩ kya Mutha, kũkĩlya network kĩsionĩ kĩu, na ĩla yĩthĩĩtwe ĩtatisa ene nthĩ mũno, na ĩla makwenda kũkũna livoti kwĩ maofisa ma volisi kũmĩla ithokoo. Huu mtandao, ninajua kuko na shida nyingi kwa hii belt za security, lakini watu wa security watakuja tu na wako hapa, si ati watakuja kesho. Muendelee kupanga pamoja. Security of that infrastructure ni wajibu wako na wananchi. Pengine wewe umekaa bila mtandao, wakati inakuja unaelewa, lakini tusipoeneza hiyo injili, ikiwa wewe ni mzee wa kijiji, wakati unaongea na wanakijiji, unawaelezea. Maovisa ma mĩkũmũkanĩlye nĩmaweta kana kumana na wingĩ wa ene nthĩ isionĩ isu, network ĩla yeekĩĩtwe kavinda kavĩtu nĩendee na kũoleka vinya na kũtuma mathĩna ma mĩkũmũkanĩlye malika. Ithyĩ ta Communications Authority of Kenya twĩmbwaa na department yĩtawa Universal Service Fund. Ĩsu ĩsiasya ila isio syĩ kũndũ kwaasa mũno, vandũ Safaricom ĩtatonya kũthi, nũndũ vai na andũ aingĩ makwĩka viashara, kana vai na mbesa mbingĩ ila mũkwataa mũithooa credit, mũikũna simũ, na mũitũmĩa data online. Kwoou nasyo ithyĩ Universal Service Fund tũkaa kũvikĩa andũ asu na kuhakikisha kana nĩmakwata kyaũ, nĩmakwata mawasiliano ta andũ angĩ, kwĩsa kwĩthĩa nĩmeũcommunicate. Na vu nĩvo tũneewie twosa Katene na Ndakani. Ĩngĩ twĩvikya myei ĩtatũ kana ĩna nĩmũkwona andũ moka ground na mambĩĩa kwĩka ata, mambĩĩa kwaka. Ĩngĩ nĩmenda mĩtambo nzeo ĩla ĩkwĩkĩwa isionĩ isu ene nthĩ kũmĩsũvĩa, vala mathana nĩmakũĩkĩĩthya onthe ala meũkwata mawĩa nthĩnĩ wa waki wa mũtambo ũsu nĩ ene nthĩ kuma isionĩ isu. Na service provider asu mokĩte, wĩa ũla ũkanengwa wa kwaka, wa mavali, wa kũtava kĩw'ũ, wĩse kwĩthĩa ivalũa isu syanengwa kyaũ andũ ma kĩsio kya Katene. So that is another advantage. Kĩla tũmũthuthya nĩ mũsunge vandũ vu, vekethwa ve na ũng'ei wa syĩndũ isu, na mwĩmakwata kw'oko, ĩndĩ ithyĩ tũkwĩw'a nĩmakwenda kyaũ ũtethyo wenyu. Aa namo ma ene nthĩ kuma isionĩ isu maelesya mathĩna ala makwatĩte kavindanĩ kala meũtwaĩĩsya mĩkũmũkanĩlye. Asubuhi hii nimeamka, mtoto wangu ako Kitui, asomea huko, alipigia simu alia, "Mama, leo inaanza mtihani, natakikana pesa, na siwezi kaa kwa mtihani bila pesa." Sasa tukaulizana tufanye nini? Haya, siwezi tuma hiyo pesa haraka, Katene hakuna network ya kutosha. Mpaka nikuje Mutha ndiye nitume ile pesa, huyu mtoto akalie mtihani na mambo ikuwe mzuri. Unajua wakati huo safari yote mpaka Mutha, masaa inaenda, mtoto anachelewa. Nikiingia katika online, haifanyi vizuri. So, ni lazima nipande almost 1 kilometer away from my home area. Kwa hivyo, ningeomba kama kuna uwezekano, tuongezewe zingine huko. Faida yenye tunapata, moja ni security. Katika ofisi ndogo ndogo, unakuta ya kwamba, nataka kusema hapo mbeleni, wakati tulikuwa tunavamiwa, tuseme kama ni mashifta, wakati hatukuwa na network vizuri, mambo, kupeleka mambo na kuja kwa police station kuleta ripoti, walikuwa wanatake advantage sababu wanaweza potelea tu kwa msitu na waende kabisa. Ndilivoti ya Vilingwa Mũvo, Mũtongoi TV kuma Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Twĩtiana na Ones, tũthi kũya kauntinĩ ya Ilovi. Mũvea wa kĩsomo nĩwakũlw'a ũtwaĩĩsye kĩsomo kya ũthuthyo kwa ene nthĩ kũkonĩa mĩvango ya kwaĩlya kĩsomo kya ĩũlũ, na mũno mũno kũkonĩa ũndũ asyai na amanyĩw'a maĩle kũkwata ilovia syĩ mwanya sya kũtw'ĩĩka kĩsomo kyoo masukulunĩ aa. Avikĩte mbee wa nzama ya mbunge ya Senate ya kĩsomo, Minista Ezekiel Machogu nĩweethĩwa na ĩvinda yũmũ kũelesya maseneta vaita na wĩthĩanu wa mĩkovo na scholarship ila silikalĩ yĩthĩĩtwe ĩinenga amanyĩw'a ĩtina wa kumbũka kana amwe ma amanyĩw'a kuma mĩsyĩnĩ ĩla mbinyĩĩe kĩ-ũkwati maikwataa ilovia ino na kĩsomo kyoo kĩendee kũtambaĩka. Benjamin Mwaka nĩ livota witũ kuma County 047. Avikĩte mbee wa nzama ĩĩ ya Seneti ya maũndũ ma kĩsomo, Minista Ezekiel Machogu nĩwathingĩlĩla kũthũkũmĩthw'a kwa mũvango ũũ wa kũtw'ĩĩka kĩsomo kya ĩũlũ kwĩsĩla mĩkovo na scholarships kwa amanyĩw'a nĩ kwenda ũneenany'a mwingĩ wa ũthuthyo kwa asyai na amanyĩw'a kũkonĩa ũndũ mbesa ii maĩle kũkwata na kĩthimi kĩla kĩtũmĩkaa. And we said there is now no connection between placement and funding, such that you are placed into a university, if it is a public university, and then from there you apply. And then we use the means testing instrument in order to categorize people who have applied into five bands. There are households whose income is up to a certain level where we say you will be able to get 80% scholarship from government and 20% Higher Loans Education Board, and there is some household contribution. Machogu nĩwaweta oyu silikalĩ ĩyũvathũla mũmanyĩw'a o na ũmwe kũkonĩa ilovia ii sya mĩkovo kana scholarships ateo ũnyuvi nĩ wa kĩla mũmanyĩw'a ĩvindanĩ yĩla ũkũsakũa kĩmanyĩsyo kĩla ũkũlika. And we did make it clear that for private universities, those who want to apply, yes, they can be placed by KUCCPS, but the consequences are this, that you will not be able to benefit from scholarship. A scholarship is only restricted to public universities. Ĩngĩ nĩwaweta livoti kũkonĩa ũndũ silikalĩ nene ĩkũthĩnĩkĩa mathiĩ nthĩnĩ wa yunivasiti syonthe yĩ mbee wa mũvĩa wa kĩnandũ. Seneta wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Agnes Kavindu wa Mũthama aithingĩlĩla mathiĩ aa nĩmatumĩte universities ta SCOTT kũya kaũntĩnĩ ya Masakũ siivalũka. Seneta Kavindu Mũthama aithingĩlĩla ĩngĩ kana silikalĩ nene nĩyaĩle kũlilikana wanya wĩna wĩthĩanu wa ilovia kwa masukulu na mũno mũno ma amanyĩw'a ala me mamutha me mwanya. I don't know what we should be talking about. If there is anywhere to give immediate attention, is Iyani Kivaa hearing impaired primary school. Because these children, they don't even understand themselves. They have no helpers there. The teacher, who is the head teacher there, and the teacher who is even teaching in that class, and if you go and see where the food is kept, there is no kitchen. We have presented this case to the National Treasury, and I'm sure that the committee which is dealing with the pending bills is actually having this on their table. Not only for Scott University, but quite a number of other private universities. We did not come with the figures, including also public universities, where I said the deficit, the pending bills was to the tune of 61 billion. Ĩngĩ, mũvĩa wa kĩsomo o mĩtũkĩ nĩwathana kũthũkũmĩthya mwolooto wa kũthamya amanyĩw'a kuma sukulu ũmwe kũthi ũngĩ, kumanwa na ũtalo wa ĩũlũ wa amanyĩw'a nthĩnĩ wa masukulu mana, na mũno mũno va kauntinĩ ya Ilovi, o ta ũndũ Seneta mwoloote Mwandu Tabitha Mutinda ũkũweta. So, Bwana CS, what are you waiting for? What are you really waiting for and not putting measures to move these students immediately? Because you've clearly stated there's no space to put classrooms. The space is small. We don't need that right now. But you can crack your whip with your staff, but we are surprised that the ones still telling you that there's nothing that has happened. So we wait. As you rightly say, I was in Olympic, even amidst the 6,000, you know, it was also like very scaring. The numbers come down. So again, progressively in this one month, let us undertake various measures, and when we come in our next meeting with the Senate, I think the situation will be better. Mwiki, Olympics, and the other two schools which I've said are faced with the same kind of situation. One month. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũvea Ben. Silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla mũveanĩ wa itheka na wĩana wa masoko manene nĩyĩkĩte mawalany'o ma kwĩana na kana ma kũlinda mĩtaũ ya kũvĩtya kĩko kĩ kana kĩw'ũ kĩ kĩko ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua ya uaa nĩ kana kũĩkĩĩthya kana kĩw'ũ kya mbua kĩinavalany'a maũndũ ma ndambũka na ũtandĩthya isionĩ syĩ kĩvathũkany'o. Ũũ nĩ kwĩanana na minista wa itheka na wĩana wa mĩsyĩ mĩnene kauntinĩ ya Masakũ, Nathaniel Nganga, ũla ĩngĩ waelesya kana nĩmekwĩkĩa walany'o wa kũveta kĩko masokonĩ onthe ala manene Masakũ. Daniel Mwangala nĩwasyokethya na ĩlivoti. Minista mũveanĩ wa itheka na maũndũ ma wĩana wa mataoni kana mĩsyĩ mĩnene vaa kauntinĩ ya Masakũ, Nathaniel Nganga, nĩwaelesya kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩyĩkĩte mawalany'o ma kwaĩla ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua, kũĩkĩĩthya kana nzĩa syonthe ila syĩsĩlaa kĩw'ũ nĩsyalindwa, nĩ kenda ene nthĩ ala mathũkũmĩaa mĩsyĩnĩ ĩno mĩnene maikese kũnyamaa. Nĩkwatya nĩtwĩ witnessĩie ĩseso ya kwĩthwa twambĩĩie ũkwata mbua ya matukũ aa, mwai ũũ wa katatũ, mwai wa kana, na mbua ĩsu yũkanisye na kĩw'ũ kingĩ kĩla tũkonee kĩivw'ĩka, kĩilinda nzĩa sya kĩw'ũ na sya sewer. Na ta county government na ta department ya urban development, nĩtwĩkĩĩte vitii tũhakikishe kana nĩtwavingũanga mĩtaũ ĩla kĩw'ũ kyu kĩsĩlaa. Mĩtaũ ĩmwe tũkwatĩanĩe na agencies ingĩ ta KeNHA, Ministry itũ ya Roads, na nĩtũtũngĩanĩte kĩlĩko vamwe nĩ kenda wĩthĩe nĩtavingũa takataka ila ikũthambw'a nĩ mbua kuma kũndũ tofauti ĩkokomania vandũ vamwe ĩkavinga channels sya kĩw'ũ. So twĩna thĩna mwingĩ nthĩnĩ wa kaunti ya Masakũ, ũndũ twonie Ilovi, area sitũ sya Mavoko, Matũngũlũ, Tala, Kangundo na Masakũ, tũhakikishie kana nĩsyetha syĩ kĩw'ũ kyethĩa mĩtaũ yĩ mĩvingũe wĩthĩe kyavĩta nesa. Ũngĩ nĩumbũla kana nĩ kenda kwĩsianĩa na mowau, silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩkwambĩĩsya walany'o wa kwosany'a kĩko isionĩ syonthe, na kũendeea na ũitwaĩĩsya ĩvinda kũthi ĩla yĩngĩ, na kũĩkĩĩthya kana mawĩthyũlũlũko nĩmeethaa me ma kwaĩla. Kĩla kĩngĩ twĩkĩte nĩ kũhakikisha kana nĩtwavetanga takataka katika hali ya juu. Myei mĩthelu kuma twoosa ũtongoi, nĩtwĩkĩte bidii vyũ kũhakikisha kana takataka nĩwavetangwa, mavuti mavetangwa on a regular basis, kenda andũ maitũ maikethe na thĩna wa kũkwata kĩko nthĩnĩ wa soko sitũ. Nĩtwĩkĩte mĩvango wĩthĩo na kũu masokonĩ. Kĩla ĩtina wa soko yethwa ũmũnthĩ, ũnĩ kwakya andũ maitũ maithi maituta na maivetanga kĩko kyu. Soko itũ wa Tala, Mavoko kũya Athi River, Mũlolongo, na vaa Masakũ, ona Kangundo. Isu nĩ syĩndũ twĩkĩte, na tũkasukuma athũkũmi maitũ na tũkongela namba ya athũkũmi nthĩnĩ wa areas isu. Tũnongele officers ma ũtũtetheesya kũhakikisha kana masoko maitũ nĩmekala me matheu. Kĩla kĩngĩ nĩ kwamba nĩtũendee na ũneena na ene matuka ala, ngolova ila nene nthĩnĩ wa masoko maitũ. Tũsenzye mũfumo ũyũ wĩthĩĩtwe wĩkw'o wa andũ kwendaa kwĩkya takataka matũnginĩ ala maitũ ma takataka. Ve program twendaa mbĩĩa o mĩtũkĩ ya kwĩthĩa andũ ma takataka ũla ũkũmbana nyũmba, ĩtina wa mĩthenya ĩlĩ ĩte ũthiũũkya ngalĩ sitũ twosanĩtye. Kĩla mũndũ akekya takataka yake nthĩnĩ wa ngalĩ ĩkatwawa direct dump site. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Watu wa Kitui washughulikiwe, Malombe uko wapi? Josephat Muimu. Na ĩndĩ ĩsu nĩ kwĩanana na ĩla livoti ya network ya kũya kauntinĩ ya Kitui. Vau nĩvo tũvika mũthya wa vilingi witũ wa maũvoo. Nĩ mũvea wĩ mwanya. Maũvoo angĩ ta aa nĩ mwendonĩ wa saa 3:30 sya wĩoo, vala ngwĩtha ndiũnengelelye aa na angĩ o tondũ twĩtha tũkũmbanĩsye. Natetheew'a nĩwe Sharon Ndinda kwalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo.